sinyo kulubu Makanda kotero kuti ndakhala ndikutsogolera mudzi umene wa Makanda mwa zaka zambiri. Kotero pa usinyo kulubu nakhala over 25 years. Akati nkhole ndiye kuti ndi makamaka ndi chilolezo chimene choti mfumuyo ili ndi mwambo wa gule wamkulu. Nthawi imene gule wamkulu amatuluka pali magawo angapo. Gawo loyamba ni lakuti gule wamkulu amatuluka tikakhala ndi maliro. Gule wamkulu amatuluka. Gule wamkulu amatuluka tikakhala ndi zisangalalo zina mwachitsanzo ngati nthawi ya kuyamba kwa chaka kapena kumaliza kwa chaka. Nthawi imeneyi gule wamkulu amatuluka. Komanso tikakhala ndi mwambo ngati wachinamwali gule wamkulu amatuluka. Mbali ngati imeneyi ine ngati gule wanga kuno sinimalola kuti gule wanga azipanga gawo limenelo. Koma kumbali ya gule wamkulu mwina ndikaona kuti pofunika atatuluka ndimamulola gule uja atuluke pokhapokha. Mwina ndamva kuti mwina ana ambiri akukhala ku sukulu. Ndiye nimamuuza gule wamkulu uja kuti ayende mudzi cholinga asekeseke ana akathamangitsire ku sukulu azikaphunzira. Kotero gule wamkulu sindimulola kuti angotuluka mwachisawawo mwina pa nthawi yoti ana kaya akuphunzira ndiye kuti atuluke cholinga choti asokoneze maphunziro kapena malonda munthu akupanga business yoti athandizike pakhomo pake. Ndimuona kuti sinthu chazeru yani. Milandu imeneyi ikandipeza kuti mwina yachitika ndiye kuti timakhala nawo pasi akuluakulu amene tidayika ngati oyang'anira ku Dambwe. Ndiye pa chifukwa chimenecho akafotokoza kuti mwina zachitika moteromo kuti mwina asokoneza ndiye kuti pamakhala milandu yoti amene opezeka olakwa amalipira mbuzi. Mitundu ya gule kuli akasinja, kuli kasiyagwa, kuli makanja, kuli kasiyamaliro, kuli chilembwe, kuli njovu. Anthu ngati amenewa ndimalimbikitsa kuwaunikira chifukwa chakuti mtundu umadziwika chifukwa chikhalidwe chake. Ndiye chikhalidwe chimenechi nchikhalidwe cha ife achewa. Amene amanyalanyaza ndimatha kuwaunikira nena kuti ichi nchikhalidwe chathu suti ndi mpingo yani. Ena amatenga ngati gule wamkulu ndi mpingo. Gule wamkulu ndi chikhalidwe chachewa yoti ndimawaunikira kuti azidziwa chimenechi kuti kukula kwa iwowo mwambo umenewo adzakupitirize.